La JSK ad theggi timlilit n Sṭif. Timlilit n Sṭif ad tewɛer, yeɛni kan ad wen-id-iniɣ, xeẓreɣ les statistiques à peu près, xedmeɣ-d une recherche, les statistiques n Sṭif. Deg mi yebda uḥric wis sin, xeẓreɣ kan aḥric n tuɣalin, neɣ la phase retour akini, tarbaɛt n Sṭif turar rebɛa temliliyin à domicile, rebɛa berra n unnar-is, rebɛa à domicile terbeḥ-itent merra, rebɛa à l'extérieur texṣer-itent merra. Tagi d tarbaɛt n Sṭif. Ad wen-id-fkeɣ les détails. Ass wis 23 d aneggaru akk-ya. Donc, terza Sṭif ar Xencla, texṣer-d 1 yiswi ɣer ulac. Uqbel, 22e journée, terbeḥ Sṭif l'USMA 1 yiswi ɣer ulac di Sṭif. La 21e journée, terza Sṭif ar Qsenṭina, texṣer-d 2 yiswiyen ɣer ulac. D acu kan, la 20e journée, terza-d ɣur-s Cclef, terbeḥ-itt 1 yiswi ɣer ulac. Umbeɛd terza ar CRB, texṣer-d 1 yiswi ɣer ulac. Umbeɛd la 18e journée, terza-d ɣur-s Magra, terbeḥ-itt 2 yiswiyen ɣer ulac. La 17e journée, terza Sṭif Larebɛa, texṣer-d 3 yiswiyen ɣer 1. La 16e journée, terza-d ɣur-s Biskra, terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer 1. Donc, il faut retenir belli Sṭif à domicile terbeḥ les matchs-ines, au moins la phase retour akini, hein. Azekka ad waliɣ tout depuis le début du championnat, amek, est-ce que c'est la même tendance? Donc, akkagi texdem quatre victoires à domicile, quatre victoires à l'extérieur, dɣa quatre défaites à l'extérieur. D takini i d Sṭif i la phase retour. Pour le moment, Sṭif quand même attan deg umkan lɛali, deg umkan wis rebɛa, tilɣuɣa, di, amek i s-qqaren, di le classement, tesɛa 35 tnuqiḍin, terbeḥ 10 temliliyin, texdem xemsa les matchs nuls, u texṣer tmanya temliliyin. L'attaque-ines tewwi-d 29 n yiswiyen, d la défense-ines tencaisser 24 yiswiyen. Voilà, Sṭif i d wara turar la JSK, donc akka wen-id-nniɣ, ass n 30 mayu yakini, mbeɛd mi ara tɛeddi la coupe, axaṭer xedmen akka, tamezwarut la coupe, en plus de ça, llan les matchs amicaux, surtout l'USMA. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef ass-akini ɣef la JSK. Aɣbel kan ameqqran neɣ imahat d les blessés, mazal tesɛa les blessés, akken teẓram, Suyad diɣen i blessé abrid akini, ad iɣib 10 yyam. Uqbel-is yella, akken teẓram, Nezla diɣenni blessé, mazal ur d-yeqqil ara, ça va traîner. Voilà, en plus de ça, rnu-yas Uqasi yettwaxeṭṭa, trois matchs de suspension, c'est un vrai problème. Ilaq surtout les suspensions akini, ilaq ad tent-évitin yimyuraren n la JSK, axaṭer ma tkemmel akkagi, mačči di lfayda n terbaɛt, imi ara xeddmen akkagi des erreurs de comportement, mbeɛd, bien sûr, ttawin-d iɣeblan iman-nsen, ils sont suspendus, u ttawin-d diɣenni iɣeblan i terbaɛt-nsen, axaṭer lweqt i ten-tuḥwaǧ ulac-iten. Donc, voilà, d